Diego, ti ho portato un player che a parer mio è il re dei sidejump Il re? Cioè, raga, il re è il più forte di te È più forte di te a fare? No, nei sidejump sì, nei sidejump sì, assolutamente Allora, oggi è uscita Pinnacoli, raga, non l'ho ancora provato Vorrei fargli fare un game, non so se funziona il guardo Quindi solo versus trio non è molto facile Soprattutto, raga, i sidejump vanno fatti in creative e non in pubblica Eh sì, assolutamente Però facciamo così, lo vediamo un attimo in creative E poi andiamo anche su Pinnacoli Perché voglio Pinnacoli, raga, voglio vedere come l'hanno fatta Fatemi sapere nei commenti se vi piace Tu l'hai vista, Tompy? L'hai vista? Io no, non l'ho ancora giocata Non l'ho ancora visto Codice creatore, Tompy, forza Vediamo Diego trattino abusivo Nello shop, mi raccomando, se volete fare il provino Guardate quante skin bellissime Supportatemi Cvx rematch Ma sei veramente così forte? Boh, io penso di sì Come boh? Ah, tu pensi di sì Ok, però se lo dice Tompy, ci fidiamo A chi lo facciamo sfidare? Contro a chi lo facciamo sfidare? Non lo so, non lo so E's cute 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 E' cute Allora, e's cute E' entrato ed anche accettato la sfida Perché, beh, e's cute E's cute Ma sei caldo? Lo cacchio sta E' certo E' certo Però lui è da Xbox Quindi è svantaggiato, raga, eh Oh, bro, fa' bella figura Se dovessi perdere Io non giocavo C'è sto a capire un cazzo Che skin Chi è? Chi è? Chi siede? E's cute E' cosa verde Ok, vabbè Allora, facciamo così, Tompy Andiamo noi E poi vedremo loro Naturalmente voglio osservare Oh, ma usi la skin Che ti ho regalato Tompy Che te Che dolce Comunque Allora Fra Excuse, ti dico una cosa E' il re Dei side jump Capito? Ti frega un cazzo Ma cos'è che sto E' il jump No, no, sto scherzando Ma lui è partito così E' scritto manco Se l'aspettava Sì, sì Lui è partito È carico Oh, non gli ha sparato il pompa Gli ha sparato il pompa Ma l'ha sparato tantissimo Te l'ho detto Ma io ho Sì, infatti Di solito ho 30 di bingo Ho 53 Quanto avete di bingo, raga? Mio 50 Uguale a te Uguale? E' questo mi bingo Incredibile Stai vedendo come sale Sì, sì, sì Sto vedendo come sale Sto vedendo come sale Però ci sta prendendo anche le pizze Ok, lui ci vuole Ok, vuole un attimo flexare Vuole un attimo flexare Excuse Fallo flexare Anzi, distruggilo Fagli vedere perché sei in ex console Vai Allora, tu perché me l'hai portato? Perché secondo te d'Academy? Guardate come sale Io l'ho visto Nelle mie rotation Ok Guardate come sale Guarda, guarda, guarda Così, sì, sì E allora ho detto Questo è fortissimo Tu ho detto così Hai visto? Ho detto è fortissimo Allora, sale molto Allora, brother Concentrate nel fight ora Concentrate nel fight Comunque fare queste cose con stopping E non è facile No, per niente Soprattutto se uno è schillato E comunque Una cosa molto importante Che Tompi mi ha detto in privato Lui era nella vecchia Academy Sì, sì Ma che cazzo è? No, no, da parte Non lo so Ok Si vede che lagga Non li build Di solito è molto più forte Va bene Va bene Va bene Tranquillo Ma Ukovo è tutto ciò, ragazzi? Ukovo è scomparuto Ukovo l'ha chiuso in cantina Non esce più No, Ukovo si è auto chiuso in cantina Oh, ghost hit incredibile Da parte di SQS Sì, abbiamo visto, visto Ok, ora l'ha preso Ora l'ha preso Sì, appunto Allora, raga Fatemi sapere nei commenti Cioè, il problema è che proprio oggi Naturalmente con il nuovo aggiornamento Cosa fa l'Epic? Non sa programmare E succedono sempre Ok, uno a uno Succedono sempre cose strane Ogni volta che c'è un nuovo aggiornamento Lagga Fanno cose strane Mettono una cosa Ne tolgono sei No, è lentissimo rispetto al senso Però è bravo Siete vedere che se ne fa Allora, è bravo Come facciamo? Che video è? Se non possiamo vederlo 3, 2, 1, let's go Perché abbiamo il triplo del ping normale Facciamo una cosa A mille like Lo rivediamo In creativa Ok, a sto punto Allora, se ne facciamo Contro Xela Che hanno due stili Due modi di giocare molto diversi Contro Xela? Perché uno free build E questo invece va più di side Jump così Secondo me è una bella sfida Mi sto guardando Raga, bel fight Bel fight E gli entra Scuse da pad Allora, facciamo così Visto che la creative non va Facciamo una pubblica Scuse Con lui Una bella duo Versus squad A pinnacoli Allora Allora Scuse, no? Fuori registrazione Visto che è povero Mi ha chiesto Diego, se faccio più kill Ti vengo a pulire casa Mi regali questo pacchetto Va bene Però poi ci organizziamo I pulire casa Scuse Andiamo Raga, dov'è pinnacoli? Ah, chiaro Ah, è chiaro È proprio qua Allora Noi andiamo A morire a pinnacoli Però metti il pet Che mi sta spaccando le orecchie Andiamo a vedere pinnacoli Raga Vediamo se è proprio uguale Voi ci giocavate? Sì, penso che sì Quando c'era il pinnacoli Forse Scuse non era manco nato Ma stai zitto Non è rinato Scuse Allora Oh mio Dio Però mi sta Ok, no, no Stiamo dall'altro Uguale Sì No, no L'altra parte no Questa parte è simile Allora La casa non mi ricordo Se era a formate pisello Non ho come qua No, no Ma è uguale Ce l'ho aggiunto le tess È la stessa Che cazzo di te è simile? È lei? No, no È vero È uguale Sì È identica? Magari hanno aggiornato le cose Ma non mi ammazzare Sto qua come turista Mortacci tua È effettivamente C'è troppa gente Veramente troppa gente Soprattutto a squad FPS Lag In casino Però tutti vogliono andare a vedere pinnacoli È uguale secondo me raga Una svelta cosa è uguale Cioè non mi sembra molto Ah voglio vedere sotto al ponte Voglio vedere sotto al ponte Sicuramente hanno cambiato i veicoli No? Perché sono quelli che si possono guidare Hanno cambiato alcune strutture Perché magari l'interno e le cose Però bene o male è quello Quello è cosa Quanti giorni troppare così Mamma mia raga Ma una cosa che sto notando È c'è un benzinaio vicino Prima non c'era Vabbè Forse La zona è diversa naturalmente Pinnacoli insieme Oh vicini voi eh Sì vabbè raga È praticamente uguale Ma no aspetta N'è uguale pencazzo Perché sto camion Non stava più dietro Se non ricordo male Ah no forse No non mi ricordo bene Forse qua era piccola Ma che mi piccola questo Questi mi piccolano Ah lui è già morto Io È appunto Ma non dovevano star vicino Oh Excuse ragazzi È passato il provino È scuso Incredibile È passato il provino È passato il provino Comunque raga Hanno rimesso la pistola player Oh è dentro la mano Ma che c***a Ma che c***o ho visto Allora excuse C'ha già due kill Raga ma si sa che Se non eri Hai due kill Come mai sta cosa Non va bene Hai due kill pure te Allora fra Il tuo obiettivo excuse Ora è riprendere la scheda Non gli sparare player a caso Sono cambiati gli interni Raga No Oh una scogliona Era Era una scogliona Oh le splash Questo non te l'era fatto Un coglione Prenditi la metaglietta Fra hai Un po' di secondi Hai un po' di secondi Se ne è proprio qua Ti stanno massacrando È la tua occasione Scada presa È un uomo La fuga La fuga La fuga Esce da pinnacoli Eh Sì Più o meno Sì Va bene Mamma mia Excuse Mamma mia excuse Xbox serie Oh c'era una jump sotto Fra eh Ah è proprio morto Ma perché gli hai sparato E spiegato i colpi Un po' c'era una jump sotto Fra Ma excuse Se sta affadotta Pinnacoli Raga Cioè excuse Quello Pinnacoli Doveva essere Il sai jump play Invece Excuse Per Pinnacoli Incredibile Qua dovrebbero esserci Se non ricordo male Sicuramente l'hanno presi Però c'era una copra Che cazzo sta facendo Il cecchino Volevo fare il proprio Corcecchino No Excuse il pazzo Fra Serio Lo stai facendo Ok lo sta facendo E' un pazzo E' un pazzo In mezzo a Pinnacoli Mentre fightano E si sente in casino Eeeh Ho visto una granata Ho visto una granata arrivare L'hanno laserato L'hanno laserato Al coglione Ho 104 secondi rimanenti Eh si fa attento domande Dai attento però Dai attento Excuse Hai spiegato tutti i mazzi Non è mazzi Fossi in te scapperei Raga ma che game strano è Ma se lo vuole fare Cioè su quello questo eh Oh excuse è Cattivissimo Excuse è fattissimo Mamma mia Mamma mia Cintini e banane Forza Leva le mele Prendi le banane Che ti piacciono Ma ho visto la granata Che è arrivata prima Ho fatto troppo ride Una granata Che è passata lì What the fuck Ce l'ha fatto Applauso Un applauso Is good Il problema è che lui Ora si ritrova Dentro Pinnacoli Con una pistola Ok Fra Fra possiamo cambiare Genta Eh lo so Fra grazie Gli altra gente Vediamo Non ha niente Ha una pistola Però excuse E sta là vicino Ha una K L'hanno potenziato Oh mio Dio Lo stanno bruciando E appunto E niente C'è pure spider Merde Non ha niente Deve trovare un pompa Regà Se non trova un pompa È fatta Bello Bella Se mi sa che ha visto un altro Niente Ma che sfiga Quattro pesci così Regà Bello Ma che sta fa' questo Iiii No Excuse È morto Mi sa che è andata Era camperati Erano Sono state rimasti in 28 Tutto il game dentro Pinnacoli Ora docca a te salvare excuse Vamo vedere come ti comporti Fra Allora uno del tuo era laserato Non l'ho ancora visto praticamente Attento Ciao Bello Ci sono altri Ricorda che è squad È cattivo però Per essere un em Oh Il con Atom Mi sembra esagerato Siamo tornati Pinnacoli Siamo tornati Pinnacoli Comunque raga I console player Sono veramente forti Guardate excuse Che è nel mio team E raga tornerà Allora innanzitutto Stiamo cercando altri console player Fortissimi mi raccomando Next gen soprattutto Perché Naturalmente sono più avvantaggiati E ho parlato Excuse State attenti Raga state attenti comunque Cercate di stare più vicini Lì sotto Che sta fermo Ok ha posato l'arma Voglio vedere più lui Bello Bello L'hai preso No ho fatto con sit Eh mi sa che Che culo Che culo È morto da solo Sì sì Si è suicidato Excuse È un terrorista Devi farlo rimbalzare Fra Devi farlo rimbalzare Adosso al muretto Perché là sotto c'era una cassa Te lo ricordo Eh ok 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 Lui a spiderman Comunque stavo dicendo ragazzi Cerchiamo console player È vero Tompy Faremo i provini Faremo tante cose Ci sposteremo Sul sito viola Per queste cose Ok ogni tanto Mist Excuse Con sto pompa Cioè io lo vedo Ogni tanto da un colpo Poi un altro colpo Sbaglia Ok ha preso il pompa Madonna Che loot Che c'è Excuse Guarda Tompy Raga ho messo nel mixer Un suono molto particolare Il problema è che Non ci arrivo con la mano Col pisello sì Però non posso Scirci il pisello Ho due metri e mezzo Ci arrivo Però non posso Scirci nel video Ha pushato da solo Solo versus squad È pazzo È impazzito È incredibile No ma mi sembra Che questi qua Sono solo due Ok perfetto Pure loro stanno facendo un video Magari sono gli SG Con gli uccici Cuggino Bello Bello Schiu Mamma mia Distrutto Giovanni Sg Giovanni Sì è proprio Nome da SG Oddio che botta Da dove È pazzito Quest'arto Questa è Xela Attenti eh Xela ha preso pure fuoco Bro hai preso fuoco Stai attento C'è pure Stai arrivando un altro Spider-Man Ragazzi Stai attenti No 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 Brutto Mist Brutto Mist È andato Raga comunque Stai attenti Perché c'era uno Spider-Man E c'è uno Spider-Man vicino a voi Stai attenti O è un compagno O un altro Che vuole approfittare Della situazione Ma questo è mortale È vita infinita Orco 2 Bro però devi scappare Ah no Splash Perfetto Hai tutto Hai tutto Ho tutto Ho tutto Porco cano Sì ma lui Se n'è andato Fra dovresti aiutare Schuzie un attimo Perché lui non ha cura di me Sennò muore di Steve Eh lo so Ho capito Però da lontano Dai una mano Non so spam Anche se è solo Metraglietta C'è jump Schuzie per caso Bello Bello Guarda che l'avversario Non è manco male Aia È morto di safe È morto di safe È morto di safe No l'ha ucciso lui Con la metraglietta Fra l'ha ucciso te Con la metraglietta 158 metri Porco due Bello Ecco Full spam Full spam C'è pure spider-man Schuzie c'è qualcosa per salire Le cure Lui non ha cure Ok sì Ha cure di vita invece Ha finito gli scildini Ha finito gli scildini Uno è sceso Dovete portarvela a casa Se non ve la portate a casa Mi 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 riattristisco C'è uno qua boxato È uscito Bello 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 Mamma mia Schuzie Ragazzi devo portarvela Ragazzi ci servono altri Con sol per il porti come lui Sì come Schuzie Regà è incredibile Oh ragazzi Bello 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 Mamma mia Sta facendo tutto Schuzie L'ultimo game Oh regà Schuzie è gratissimo È gratissimo Due contro uno Mamma perché è emozionato E ci sto io C'è la safe Regà Stati attenti Quello ha preso il volo È spider-man Dell'ultimo spider-man Oh mio zio Se missava Dammagini missavo Per i mali cadeva Non c'è Non c'è Non c'è Non c'è Non c'è Non c'è Fra tutto nelle tue mani Come deve essere Sta facendo le splash Ok 22 Ok Non dico che Devi essere in ansia Ma No Cosa ho appena visto Cosa ho appena visto Fra non mi morire Fra non mi morire A cura Sicurati Non sparare La carne A scendini Lui si è preso Tutte pure Da spider-man Ricorda E ha preso Quello di scuse Volendo Let's go Let's go Dai Comunque scuse Che ti devo regalare Niente Scuse Non parla Niente Perfetto Il video finisce qua Pinnacoli è nostra Pinnacoli è nostra Ma adesso Napoletano Oh Sì No parla